¿Se lo puedes traer por acá? Trabaja. No hay que enchilar, ahí también. Ahí ya se parece la buena, pues no se quita. Gírala, porque eso es... No le aflojes que se te la va a dejar para ver. Pásame el bicho. Guarda, levanta la caña. Ya está, ya. Sí. Ah, bueno. Bien, claro.